at least on YouTube. I have no idea how much of a delay it is between the actual stream showing up, but we are up. We are up. A few seconds ahead. Delayed? Delayed. Okay. But while I launch the game, whoever is going to be watching this... Wait. Test. Test. I almost launched the wrong game. Okay, that should be fine. Okay, good. I think I said, well, whatever. Even if I said it, hello, welcome, whoever is going to be watching this now or later. We are continuing the Trails series. And have I actually gotten this background? If I have, sure. I mean, I have noticed that they are starting to repeat. So if the thumbnails start looping, that's beyond my control, because I have no idea how to make a proper damned thumbnail. But anyway, let's load in. Let's load in and quickly go through the notes. And let's see. Quickly. Okay, so before leaving Bose, we went through all of the Roland areas. Inverter Bridge, we got some information that because of the airship suspension, there's exponentially more people going through the checkpoints on foot. We also learned that traffic through the checkpoints is regulated, and if you want to get through, you need to get a pass. Then we got I believe Carnelia chapter 2 from one of the gods. At the Perzo farm there was nothing new. Teal's family was working as usual. Then at the chapel we accepted Father Divine's request to deliver a letter to Father Holstan in Bose. Outside of the cafe, we saw Armand and Ellie apparently planning to go to the Queen's celebration as a couple. Then at Gurna Gate, according to Emily, the chef, I think, recently in Liberal and the Empire, Eastern food has gotten more popular as a side dish. Then we found out that Royal Army headquarters are located at the Lyston Fortress. Then at the mayor's house we heard from the mayor that he's going to make a call to the Bose's mayor in hopes of some assistance, ? At the Malgamine, the monster nest problem was solved by the chief with explosives.
Then we actually started to leave Roland. Back at the Verta checkpoint, we received the gate pass from Ashton, and he said to be careful at the Hacken gate if we need to go there. He didn't elaborate why, but as we later learned, some people are not very fond of bracers. Speaking of, we then went to Eisen Road, which was blockaded by the same people that are not very fond of bracers. Then we went to Nebel Valley to explore. Found a lot of freeze-capable monsters, a suspicious-looking ledge, and a house. Then back on the highway we continued to go to Bose, encountered a fellow bracer escorting some cargo by ground transport. Then we actually entered Bose. According to Sherrod, the commercial city of Bose is at the heart of the Bose region. According to Joshua, of the 5 major cities in Liberal, Bose is the one after Royal City, probably in terms of size, question mark, or activity. Then in the market, apparently you can buy pretty much anything except weapons and orbments. It is located right at the center of the Nord Block. Then we delivered the letter to the chapel. Apparently that letter was a new formula that Father Divine came up with in terms of medicine. And also apparently Father Divine is very well known throughout Liberal as a master of medicine. And he was very well known for that even back when he was at the Gransel Cathedral. And his medicine is used by bracers on a daily basis as well. Then outside of the chapel we found a maid and a young lady talking about something. Since they were voiced, apparently it can be deduced that they are probably important. Later we found out that was actually the mayor and her maid. Then at the restaurant, apparently the owner changed a few years back, but the food quality didn't change. In fact, it got better. Then we also found out from one of the clients in the restaurant that Bose is running out of certain goods due to army regulations and the airship shenanigans. Then in Kirsch's bar we found out that Mirano is apparently the shadow mayor of the city, whatever that means. At the mayor's house, the mayor was currently out at the time. What else? At the market itself, we found out, well, it's basically reinforcing the knowledge that we had already, that the army's actions and the airship postponing really dealt a heavy hit to business in Bose. Then when we interacted with a sweet kiosk thing, we got the dialogue of Estelle wanting to eat some sweets later here with Joshua after the Cassius situation is solved.
We also found Dorothy in the market, but she was too engrossed in photography to actually interact. In the hotel, we got nothing for the time being, I'd imagine. Every single room was empty. Then we went to South Block. In the Opal factory, we had a weird manager of the place. In the weapon shop, we got some weapons. In a random house in South Block, we found out that Mirano's father is missing? Question mark. Then in the landing port, we found some people that are fully outright unaware of what the hell is happening with the airship shenanigans. And there seems to also be a person that is very much into airships and he wants to take pictures of them. Then we finally entered the guild. The receptionist Lugran already knew that we were about to arrive due to Ina's call. He apparently also knows Cassius, and side note, everyone seems to know Cassius. We got some updates. The Royal Army on the Cassius situation. The Royal Army still hasn't found the airship. The army also has a restriction on the information, so no public updates were given. Neither to the general public, nor to the guild. So no one has any new information. Apparently General Morgan is involved. He is the famous general for repelling the Erebonian invasion 10 years ago. He also apparently very much hates bracers, and that is possibly the reason why... Not even possibly, it's probably the reason that Eisen Road is closed. Apparently the guild has received a separate request to investigate the situation from the guild's side by the mayor. And unrelated to the main story lore is that junior bracers need to change their registration based on the region they are currently at. But once you are a senior bracer, you can work wherever. Then we explored some stuff. In the Chrome Trail, we found a monster chest that was not currently handleable, so that's going to be so I'll do that later. Maybe even this stream if we can level up enough. Then at the Chrome checkpoint, we found a bracer, and apparently a fellow bracer, and apparently there have been sightings of unfamiliar monsters. Then we further explored and got to the revenue trail. Nothing of value there. Then we arrived at the revenue village, which is known for fruit production, but it used to have a rich mining history. Apparently there is an abandoned septium mine north of the village. Shera was also here before, when she was training to become a senior bracer. Apparently she also covered the entire kingdom on foot at the time. At the village, the general goods store, nothing of importance. The inn, also nothing of importance. We found a locked house outside, but no real information about that. Probably going to be important later. Then we also found gravestones at the top of the village for the 6 people who died during the 100 Days War, probably. Their names are Leif, Abel, Nicole,
Wilhelm, Irena, and Misha. Then near the mine trail entrance there was a guy guarding it who redirected us to the Elder. Then at the Elder's house we got some information about the actual request, because we went here on a request to handle a monster. According to the Elder, apparently no one has seen the monster properly, but the monster might be the one waiting for prey. Apparently when the mine was active years ago, this type of monster was harassing the workers. After the mine was abandoned and people stopped using that road, they believe that the monsters are no longer going to interfere with their lives. Then when we were exploring the mine trail, after we got permission to go there, the said monster randomly popped out of the ground. We beat the monster after like 7 attempts of trying to get the seal going. Once that was in effect, that was pretty easy to deal with. At the mine itself, the door was locked, so probably something to do later. After that was done, we left the village and went back to the city and went, I believe, south to the new Anzo pad. Exploring that, we got to the Valeria Lake, and in the Kingfisher Inn, we found another bracer. Her name is Annalise. Apparently she's training some kind of swordsmanship with some weapon, but she hasn't mastered it yet. Then we explored the Amber Tower. We found a random chest in the tower that we opened, and that chest had a secret password of Chairman Meow, but I have no idea where to use that, so that's something. Then we went back to the city and started to go through the main quest. We went to the mayor's house, but the mayor was still not back. Apparently she has gone to worship at the chapel, which coincides with the 2 girls that we found. And we also got some information from the butler that the mayor is accompanied by a maid. Then we went to the chapel, found the maid, but mayor was missing. Maid's name is Leela. And apparently mayor was skipping chapel duties, and she left after telling the maid to pray for her too. Then we got the maid to join us to find the mayor. And here we are at the current stream, which would be in the city in progress of finding the mayor. And now let's begin. I think the maid said that the mayor should be in the market and should be in the market inspecting things, and so we are going to go to the market. ずいぶん広いよね。市長さんはどこにいるのかな。何しろ目立つ方ですからすぐに見つかると思います。やっぱり思った通り。あなたたち、恥を知りなさい。
この大変な時に食料を買い占めて値を釣り上げようとするとは。Mayor has a strong personality. ボース商人の風上にも置けなくてよ。しかしお嬢さん、僕たちはボースマーケットの売り上げアップを考えてですね。お黙りなさい。他の品ならいざ知らず、必需品で暴利を貪ったとあっては我がマーケットの悪評につながります。即刻元の値段に戻しなさい。はい。わかりました。私、あなたたちのボースマーケットにかける情熱を疑っているわけではありませんわ。ただ分かってほしいのです。商売というものが突き詰めれば人と人の信頼関係で成立していること。大丈夫、あなたたちだったら立派なボース商人になれますから。お嬢さん。はい、頑張ります。お嬢様。リラ、来ていたの。恥ずかしいところを見せてしまったわね。いえ、相変わらず見事なお手並みです。それよりお嬢様、こちらの方々が用が終わりだそうです。すぐにお屋敷にお戻りくださいませ。あら、その紋章はひょっとして依頼したブレイサーの方々かしら。うん、そうだけど。ひょっとしてあなたが。申し遅れました。私の名はメイベル。 Okay. Her name is Mabel. このマーケットのオーナーにしてボース地方の市長を務めています。Oh. She's also the owner of the bose market. Okay. 高そうなお店。こんなところで打ち合わせするの？ Moved to the restaurant by cutscene. よく商談に使いますの。味の方もなかなかのものですわ。しかしボース市長が女性なのは聞いていたけど、ここまで若いとは思わなかったわね。見たところ私と4、5歳くらいしか違わなさそう。実際まだ若輩者に過ぎません。亡くなった父が前市長でボースマーケットの事業権とともに政治地盤を引き継いだだけですわ。Her late father was the previous mayor and she just inherited the position. なんというか、随分率直な自己評価ですね。所詮は商人の娘ですし、気取っても仕方ありませんから。それでは改めて依頼内容を確認してもよろしいでしょうか。 Okay. オッケーよ。お願いしたいのは言うまでもなく、定期船消失事件の調査と解決です。私、今回のような事件では軍よりもブレイサーの皆さんの方が結果を出してくれると思うのです。 She thinks that bracers will produce better results than the army is currently doing. 戦争をするわけではなく、謎を解き解決するわけですから。 Her reasoning is that we are currently solving a mystery, not fighting a war, which I guess that's actually understandable. あら光栄ね。買いかぶってくれるじゃない。商人としての目利きですわ。実際問題、消えた定期船にはボースの有力商人が乗っています。 Oh, okay. Apparently there was an influential businessman aboard the
missing airship. それにこのまま王国軍によるボース上空の飛行制限が続いたらこちらの商売が成り立ちません。And if the army continues to block flights in bose region, business is going to suffer, which is already something that we figured out from NPC dialogues before this. せっかく女王生誕祭を前に景気もかなり好調でしたのに。なるほど。経済的な要請ということですね。ええ、とても軍だけに任せておくわけにはいきません。どうかお願いできないでしょうか。こちらにも理由があるし引き受けたいところではあるけど、今回の事件に関しては軍が私たちブレイサーを締め出そうとしているみたいなのよね。そのあたり市長さんの立場からなんとか働きかけられないものかしら。モルガン将軍ですわね。あの方昔からブレイサーがお嫌いでいらっしゃるか。あれ、市長さんその将軍のことを知ってるの？亡くなった父の友人ですの。一応顔見知りではありますわ。Apparently, General Morgan was a friend of Mabel's father. ですからなんとかできるかもしれません。というと？リラ。はい、お嬢様。こんなものですわね。ではこれをお持ちください。We got a letter written by Mabel. 何？この手紙。モルガン将軍への依頼状です。It's a letter of request to Morgan. ボース地方の責任者として今回の事件についての情報を請求する旨をしたためました。ある程度なら軍が掴んだ情報を教えてくださると思いますわ。なるほど。でもブレイサー嫌いの将軍が私たちに会ってくれるかな。もちろん皆さんの身分は伏せた方が無難だと思いますわ。ただ市長からの使いだと名乗るだけでいいかと存じます。We are going to need to hide the Bracer identities to get through to Morgan effectively. ちょっと嫌かも。なんか騙しているみたいで。騙してるわけじゃないよ。本当のことを言わないだけさ。一刻を争う状況なんだからここは割り切るべきだと思う。確かにそうね。ところでモルガン将軍ってどこに行けば会えるのかな。ボースの北帝国方面の国境にハーケン門という砦があります。 Okay, I figured that he's at the Haken Gate. そこに将軍はいらっしゃいますわ。それでは皆さんどうかよろしくお願いします。任せといて。何か分かったら知らせに行くから。朗報に期待していますわ。それではごきげんよう。 Morgan is at Haken Gate. 失礼いたします。さて早速行くとしますか。ハーケン門は東ボース街道から北のアイゼンロードに抜けた先よ。つまり東口から出て北へ向かえばいいんですね。それじゃレッツゴー。 Okay. East. Here we go.
That's just right here. Good. おや、あんたたちは確か遊撃士協会の。へっへーん、残念でした。 That's not how that works. 今の私たちはボース市長の使いなんだから。これはメイベル市長の。市長の依頼でモルガン将軍に捜索状況を伺いに来ました。ちなみに正式な依頼書だから通してくれなかったら後々面倒なことになるわよ。仕方ない。通行を許可しよう。おい、いいのかよ。メイベル市長といえばボース地方全体の責任者だぞ。さすがに無視はできないだろう。そりゃ確かに。おい、あんたたち許可してやるがくれぐれも問題は起こすなよ。大変な時期だし、なんといっても帝国との国境にある場所だからな。はいはい、わかりました。それじゃ通らせてもらうわね。There also Hacking Gate is at the border with the Empire. Eisen Road. Guards reluctantly let us through after we showed the letter. What the hell is this thing? Oh, and there's the thing that we need to do the restaurant quest. Hmm. だらしがないわね。戦闘終了。先に進もう。Am I actually getting anything? No, I'm not. Oh, that's a big one. Incredibly powerful but weak against fire. You don't say.せい。戦闘終了。先に進もう。 Oh, nice. Estelle leveled up. And we got one of those. So that's good. Just need one more. Just need one more. Say
けられないんだ。 Okay, that's good. That's handled. Might as well go and submit that. Ah. Oh, I'm not dealing with that. Let's just quickly deal with that request so that we don't need to deal with it later. Yep. It should be at the restaurant, which is on this end, question mark? No. Oh, there we go. Oh, it's her. 遊撃士協会からお届け物です。どうもありがとう。わざわざごめんね。Handled bird monsters to get poultry and did the delivery request. お忙しいのに迷惑だったでしょ。全然そんなことないわよ。困ってる人の役に立つのが私たちブレイサーの仕事なんだから。そう、エステルの言う通りよ。それに定期船が止まってるんだもの。今は立派な非常時よ。ありがとう。そう言ってもらえると助かるわ。でも本当にミラだけじゃ申し訳ないな。そうだ、それじゃ一つお礼をさせてちょうだい。何？うちの店自慢のゴージャスなオムレツの作り方を教えてあげるわ。うちの店ってこのアンテローゼの？ Food. もちろんそうよ。いいの？レシピを教えちゃって。心配はご無用。レシピ通りに作ったって同じ味が出せるわけじゃないわ。さすが、大した自信ね。うまいとか下手とかそういう話じゃないのよ。ちょうど楽譜と音楽家の関係みたいなものね。同じ楽譜を見て演奏しても人によって曲の雰囲気は変わるものよ。奥が深いのね。レシピはあくまで美味しく作るためのコツってこと。Okay. 簡単な決まりを守るだけでびっくりするくらい味が変わるからやったー。よし、今度早速試してみようっと。Bruh. エステル、お願いだからしっかりレシピを見て作ってね。何よ失礼ね。人のことをとんでもない料理ベタみたいに言わないでよ。Oh god, that's funny. だったら調味料くらいちゃんと量を測って入れてよ。エステルっていつもすごく大雑把じゃない。まあ段取りも大事だけど、まずは料理を楽しむことね。That is glorious. 案外それが一番のコツかもしれないわ。やっぱりそうよね。いろいろ教えてくれてありがとう。こっちこそたまにはうちの店で食事を楽しんでいってね。City restaurant restaurant request done. Side note, Estelle is not very good at cooking, according to Joshua. Hmm. お疲れさ。何か依頼を達成。Anything here? Nope.
according to a guy named Lyndon, long ago there was a about a successful society on the continent thriving on high-grade herbal arts, but one day that was destroyed by an unknown cataclysm currently called the Great Collapse. Okay. Anything else? Huh. Okay. Hotel is probably still empty, if I had to warrant a guess. Well, that's not empty, but nothing of importance. Okay. ブレイサーの皆さん、モルガン将軍にお会いしたら、今回の件、お嬢様はああ見えても随分気に病んでいるようです。強盗事件が相次いだ矢先のことですから、遊撃士の皆さん、どうかこのリラからもどうかよろしくお願いいたします。あ、ドロシーさん、何してるんですか？みんないい顔してますね。Bose Market Dorothy is still unresponsive. はーい、こっちに笑顔ください。聞こえてないみたいよ。うん。相変わらずすごい集中力だね。
Okay. That man is really chill. For better or for worse. South block, random house. Mirana's father was on the missing airship. So that solves that mystery. Okay, now how? Let's get to the node block and actually go explore. Well, explore. Continue the thing. Although I guess I could go through... Since technically some time has passed, I guess I can also go through the NPC areas. I think there was also a shining palm here. I'm not sure though. Crone checkpoint. Bracer that was there is now gone. Oh. What the hell has happened to my bitrate? Bitrate, please stop having a stroke.
that is awfully unstable. Oh well, I'll just hope that it fixes itself. I'll just hope that it fixes itself. Surely it's going to fix itself. Yeah, this is not worth it. Oh, that's just beautiful. Apart from that bracer being gone, I don't think there is much of a change.
guess the universe is trying to say that I should not be streaming trails consecutively because the bitrate does not want to fix itself. In which case that means that today is going to be a shorter stream. But, well, it is what it is all I can say at this point. Wait, am I I think I'm close to unlocking the final slot for Joshua.なんてこルーアンに向かおうとしたら不可抗力とはいえ商談の時間に遅れるなんてボース商人として恥ずべきことだよ。Okay. I mean, the last spot that I haven't checked is in terms of NPCs, is the Valeria Lake, which I'm going to check right now. Oh. Oh. Bitrate has fixed itself, for the love of... At least for the time being. Annalise is no longer in the inn as well. Oh, I have the mark as well back, bruh. Okay, so... Valeria Lake... Anno... King... Fisher Inn... Annalise is now not there. Unless she is, but... I don't think she's at least here. Maybe she's in the upper floors, but I don't think so.
Yeah, it seems like she left. I'm not checking the Emerald Tower for the time being. Even though there is a chest that I can take. On the 5th question mark floor. I think it's either the 5th or the 4th floor. One of the monster chests I can actually do if I try. But yeah, that's going to be it for this area. Time to progress the story. Back to Eisenroad. Right. Oh, wrong direction. Well, there's a lot of them and I don't have good enough AoE, so I'm not dealing with that.これがハーケン門。Chat is having a stroke on me again. Okay. Arrived at Haken Gate. Haken Gate. めちゃめちゃ大きいわね。帝国への唯一の玄関口にして、その脅威から王国を守る防壁。It's the sole entrance to the Empire. 10年前の戦争で破壊されてから、さらに堅牢なものが築かれたのよ。After it was destroyed in the 100 Days War, a more big wall was built. ってことは、この向こう側はもうリベールじゃないんだ。そうだね。黄金の軍馬を紋章に掲げるエレボニア帝国の領土だよ。Erebonian Empire that stands beneath the Golden Stallion, beneath the emblem of the Golden Stallion. エレボニア帝国。さてと、早速モルガン将軍と面会しようか。門の脇に兵舎がある。あそこにいるんじゃないかな。オッケー。その前に2人とも胸につけている遊撃士の紋章を外しておきなさい。モルガン将軍に見つかると面倒だからね。あ、忘れてた。なんだかしっくりしない気分かも。確かに少し違和感があるね。
それだけあんたたちが遊撃士として馴染んだ証拠でしょうね。Well, and while we're here, I'll do a quick break of, I mean, it's going to show up as 10 minutes, but it's probably going to be quicker. I'm a bit hungry, so BRB. Okay, back. Kill this. Okay. And now let's get some exploration in. Interesting.
Okay.「あんたたち一体どこから入ってきた？アイゼンロードの検問はまだ解除されてないはずだろう。自分たちはボースのメーベル市長の使いで来ました。モルガン将軍への取り次ぎをお願いできないでしょうか？なるほど、そういうことなら取り次げるけど、あいにく将軍閣下は不在でね。Oh. According to one of the guards, Morgan is currently out. 捜索活動の陣頭指揮を取ってるのさ。He's apparently spearheading a number of searches right now. タイミングが悪かったわね。いつ頃戻ってくるのかしら。今日中に戻るとは思うけど、向こうにある休憩所に酒場があるからそこで待っててくれ。閣下が戻ってきたら教えてあげるよ。休憩所に酒場、どうしてそんなものがあるの？何せ帝国との国境だからな。入国出国ともに審査が厳しくて足止めを食らう旅行者が多いんだ。The screening process for those leaving or entering is very strict, so it takes a while. なるほど、そういうことなら宿酒場のような施設は必要ですね。それじゃあお言葉に甘えて酒場で待たせてもらうとしますか。We're gonna wait at the bar. Hmm. 驚いたな。Oh. We have a voiced character at the bar. 本場のリベール料理を食べるのは初めてだが、なかなかの美味だ。Seems like he's from the Empire, bar because it's his first time eating liberal cuisine? I have no idea. Liberal food. ほう、嬉しいことを言ってくれるじゃねえか。町に行きゃうまいリベール料理を食わせてくれる店はいろいろとあるぜ。旅行中楽しみにしてるこったな。もちろんそのつもりだよ。バスへの酒場の料理でこれだ。今から期待できるというものさ。はっ、バスへの酒場で悪かったな。ついでにワインでもどうだ？安物だけど結構いけるぜ。いただこうか。この人ひょっとして帝国から来た旅行者みたいだね。Yep. やあ、ごきげんよう。リベール人のようだが、帝国には旅行に行くのかな？私たちは野暮用でここに来ただけなの。帝国に行くわけじゃないわよ。そういうあなたはエレボニアの人みたいですね。王国には旅行に来たんですか？仕事半分、道楽半分さ。しかし野暮用と来たか、君たちの正体が見えてきたよ。正体？ズバリ遊撃士だろう。どうして遊撃士の紋章は外してるのに、もしかしてあんたも同業者？確かに帝国にもギルドはあるが、あいにく僕は遊撃士ではない。
he figured out that we are bracers. Also, apparently there are branches of guild branches in the Empire, but he is not a bracer himself. ただギルドに何人か知人がいてね。彼らと似たような匂いがしたからひょっとしたらと思っただけさ。大した観察力ですね。とても素人とは思えない。本当にただの旅行者です。そんな風に睨まないでくれたまえ。Oh, I need to refresh the chat as well. Okay. 冷たくきらめく琥珀の瞳。まるで極上のブランデーのようだ。思わず抱きしめてキスしたくなってしまうよ。He's weird. まあ大胆。ちょっとあんたそういう趣味の人？美しいものに目がないだけさ。霊老たる美女、水も滴る美少年。天井の調べ、心洗われる風景、匠の傑作、魂震わせる物語。そして極上の酒と料理。そうしたものすべてが僕の興味の対象たり得るのさ。単なる節操なしじゃない。呆れ果てた快楽主義者ね。Even Sharon agrees. はあ、いつの時代でも天才は理解されないものだね。ガラスのように繊細な僕のピュアハートはブロークンだよ。黒髪の君、どうか僕を慰めてくれたまえ。謹んでお断りします。妙に話が弾んでやがるな。おい、あんたたち。あら、さっきの兵士さん。つい今しがた将軍がお戻りになったぞ。あんたたちのことを話したらすぐに会ってくださるそうだ。え、本当？至急兵舎まで来てくれ。 Okay. 思ったよりも早かったですね。ええ、ようやく情報が手に入るわね。それでは行ってみるとしようか。Wait, why are you joining us? Wait a minute. 何自然についてこようとしてんのよ。He's trying to follow us. And he's doing it rather naturally. Rather naturally. また絶妙なタイミングで会話に割り込んできたわね。バレたか。Bruh. This troll behavior. なんだか面白そうだから見物させてもらおうと思ってね。さあ、僕のことは気にしないで将軍とやらと話してくれたまえ。That's not how that works. 気にするに決まっとるわ。ほら、さっさと戻りなさいってば。ケチ。とんでもない人だな。本当に何者なんだろう。I love that guy. I already love that guy. ただものじゃないのは確かね。あんな変人放置した方が世のため人のためだっての。Seems like he really triggered と the っとと spell. 将軍に会いに行こあれ？ひょっとして僕を見物に連れて行く気になったかい？う。ならないっちゅうの。ケチ。Oh, I think he broke a bit. I think. Well, that's fine.
言い争ってるのが聞こえたが、他の旅行者と喧嘩したのかい？そんな大事じゃないわよ。それよりも将軍さんに会わせてもらえる？ああ、入ってくれ。閣下の執務室は廊下の左奥だ。関係のない場所にはなるべく立ち入らないでくれよ。Enter the... It's probably barracks. The barracks. No one in the jail. Apparently soldiers received an order to stay at ready status. 廊下の左奥。廊下の左奥。一応ノックしてと。メーベル城の使いか。あ、はい。うん。入ってくるがいい。では失礼します。よく来たな。わしの名はモルガンという。Entered Morgan's room. アリシア女王陛下から派遣門を任されておるものだ。はじめまして、メイベル市長の代理の者です。ご多忙なところを失礼します。何？メーベル城のことは彼女が幼い頃から知っておる。まして市長としての話ならばなおさら聞かぬわけにはいかんだろう。それじゃあまずはこれを読んでください。やはり例の事件についてか。本来ならば部外秘なのだが、あの子の頼みとあっては仕方ない。分かっていることは全て教えよう。やった。どうしてお主が喜ぶのだ？まず市長も今回の事件については随分心配されているようです。それで僕たちもできるだけ力になりたくて。そうか。メーベル城も良き協力者に恵まれて何よりだ。早速捜索状況について説明しよう。謹んで拝聴させていただくわ。定期船リンデ号はボース国際空港を離陸してからロレントに向かう途中で失踪した。 Okay. Linda airship regarding airship Linda. The airship disappeared on the way to Roland after taking off from Bose landing port. Wait. On its way to Roland. So it disappeared on the way back to Roland. Okay. 現在各方面の部隊が捜索中だが、未だに発見されてはおらん。Okay.
Nothing has been found yet. ということは魔獣の被害や事故の可能性は少なそうですね。割と大きな船ですから墜落したら初期の捜索活動で発見されているはずですし。その通りだ。It is not. It does not seem to be monster or monster form. A monster related incident or an accident, because otherwise it would have crashed and been found already. 実際ボース・ロレント間の空路は比較的見晴らしのいい平原の上にある。In fact, the route between Bose and Roland goes over plains that allow for a commanding view of the land. Easy visibility, I'd imagine. Probably. バレリア湖はもちろん海に落ちた可能性も少ないはずだ。The probability of the airship be going down into Valeria Lake or the ocean is also low. Extremely low. よかった。最悪の事態になってなくて。そうなると人為的な理由で飛行船が奪われた可能性が高そうね。考えられる目的は積み荷の強奪と乗員乗客を人質にした身代金要求、いわゆるハイジャックですね。あと地理的条件を考えると帝国軍による秘密工作の可能性もあるかもしれません。Apparently, it seems to be possibly a hijacking or an operation by the Imperial Army. 話が大きくなってきたわね。どうしたの、将軍さん。いや、民間人にしてはなかなか見どころがあると思ってな。我々も帝国軍が関与している可能性もあると判断したため徹底した情報規制を行っていた。国際問題、いや下手をすれば戦争にまで発展しかねんからな。戦争だが不幸中の幸いというべきか、今朝になってその可能性は消えた。ある組織が王家と飛行船公社に犯行声明を送りつけた上で乗客の身代金を要求してきたのだ。Oh. The possibility for it to be an operation by the Imperial can I type Army disappeared in the morning after a certain organization sent a letter to the royal family and the Orbital Ship Corporation claiming responsibility and demanding a ransom. その組織の名はカプア一家。It's Capua family. カプア一家？それってまさか。
間違いなさそうだね。狩猟の三兄弟に率いられたボース地方で暗躍する空賊団だ。Couple family, the organization, Sky bandits that have been operating in the bose region in the shadows and are headed by the three siblings. どうやら名前くらいは聞いたことがあるようだな。聞いたことがあるどころかロレントでやり合ったばかりよ。あいつらまさかここまで大きな事件を起こすなんて。エステル。Estelle just snapped in the wrong place. ロレントでやり合った？奴らの一味がロレント地方に出没したという話は聞いたが、ん？あっちゃああ、おバカ。なるほどな。素人とは思えぬ口を聞くからおかしいとは思っていたが、まさかこんな女子供が遊撃士だとは思わなかったぞ。何よ女子供って。一応メーベル市長から依頼されたのは本当ですけど。黙れ！者ども出会え！すごい大声。これは筋金入りみたいね。閣下、どうしました？この連中が何か。遊撃士諸君がお帰りだ。即刻外につまみ出せ。ちょっと何よ、犬を追っ払うみたいにして。同じようなものだ。わざわざ身分を隠して情報を盗み出そうとするとは、そういう姑息な真似をするから遊撃士など信用できんのだ。盗むって何よ。そもそもそっちがギルドに情報をくれないのが悪いくせに。たわけ、これだけの事件をたかが民間団体に任せられるか。まったくメーベル城にも困ったものだ。このような女子供を雇って捜索活動の邪魔をさせるとは。いい加減にしなさいよ。どうして私たちがわざわざロレント組んだりから出張ってきたと思ってるわけ？あんたたち軍人が肝心な時に役に立たないからでしょうが。Oh. Now Shira has snapped. I was not expecting Shira to snap. 何？うわ。シェラさん、マジギレだね。ここ数ヶ月ボース地方で空賊の仕業とおぼしき強盗事件が相次いでいたのはご存知よね。Ami was aware of the Sky Bandits. それをろくに捜査もしないでギルド任せにしていたのはどちら？ Oh. And instead of handling it themselves, they seemingly dumped it to the guild. 今回みたいな事件が起こった途端偉そうな態度で仕切ったりして、しかも未だに人質はおろか船の行方すら掴んでいない始末。恥ずかしいと思わないのかしら？黙るがいい小娘。組織の規律に支えられた軍隊は気軽に動かせるものではないのだ。後先考えず動いた挙句、連中の一味を取り逃がしたくせに小生意気な口を叩くでない。言ってくれるじゃない。悲しいことだね。Interrupted by the musical sound of the blonde guy from Earthbound. 争いは何も生み出さない。ただ不毛な荒野を広げるのみさ。そんな君たちに歌を贈ろう。
心の荒野を潤して美しい花を咲かせられるような、そんな優しくも切ない歌を。Bruh. Good performance. みんな分かってくれたようだね。何よりも大切なもの、今風に言えばラブ&ピース。It seems he even flabbergasted Morgan. そろそろ各地の捜索部隊から報告が入ってくる頃合いだな。He just changed the topic. あ、はい、おっしゃる通りであります。ではわしは任務に戻る。そやつらを二度と入れるでないぞ。それからアイゼンロードの検問は解除しろ。いつまでもそこの連中に疲れたら目障りでかなわん。了解しました。あ、逃げた。気持ちはわかるけどね。He's still behind us. In fact, he has turned into missing now due to widescreen shenanigans. どこの国でも軍人が無粋なのは同じだな。やはり君たちの方が僕の審美眼にかなっているよ。さーてと、私たちも帰ろっか。そうだね。トラブルはあったけど、一応情報は入手できたし。一旦ボースに戻ってから今後の対策を立てるとしますか。They are just おや ignoring him. ちょっと君たちどこに行こうというのかね。待ちたまえ。いや、どうか待ってください。He performed an entire song. Morgan ran away. Still, the gang ignored the guy and also started to exit. 改めて自己紹介をしよう。オリビエ・レンハイム、漂白の詩人にして演奏家でね。He is Olivier Lenheim, a wandering bard and a musician by trade. Okay, that him performing a musical performance like that checks out. 知っての通りエレボニア人で、リベールには巡業旅行に来たのさ。私はエステル。ってなんで自己紹介なんかしなくちゃいけないのよ。まあやり方はともかく、あの場を仲裁してくれたんだし。あ、僕はヨシュアと言います。私はシェラザードよ。さっきは私も頭にきて熱くなりすぎてたから助かったわ。一応礼を言っておくわね。礼には及ばないよ。美と平和を愛する者として
当然のことをしただけさ。しかし是非にというのであれば僕と一日デートに付き合って。He tried to. He tried to. He tried to hook up with Cher. Right after introduction. Oh, for the love of. そういうのはお断り。第一そんな暇はないしね。それは残念だ。では代わりにヨシア君に付き合ってもらうとしようか。なんでそうなるんですか。タチの悪い冗談はやめてください。心外だな。冗談のつもりじゃないんだが。余計にタチが悪いですね。ちょっと待ちなさいよ。なんで私は誘わないの？Being not invited to date. Olivier. Oh, for the love of. 君？素材は申し分ないが色気に欠けているのが問題だな。He just called Estelle unsexy. 少しはこの二人を見習うといい。むっかー、色気がなくて悪かったわね。しかも男の子のヨシアを見習えってどういうことよ。落ち着いて。エステルは十分可愛いと思うよ。まあ確かに色気は少ないかもしれないけど。やれやれ。ま、さっきも言った通り私たちは忙しい身なのよ。ろくにお礼もできなくて悪いけどそろそろ失礼させてもらうわ。だったら僕もボースという町まで同行させてもらえないだろうか。何しろリベールは初めてでね、道案内を頼みたいのだよ。まあそのくらいだったら別に構わないけど。ちょっと知らねえ。そのくらいいいじゃない。どうせ目的地は一緒なんだし。それに道案内というのも遊撃士の仕事の一つよ。しょうがないな。でもこいつのどこかにヨシアが狙われたりしたら。エステル？ヨシア、心配しないで。間違いが起こらないよう私が守ってあげるからね。何の心配をしてるのさ。人をけだものみたいに言わないでくれたまえ。どちらかというと愛の狩人と呼んでほしいね。恋泥棒も悪くないが。脳みそ産んでる？さてと、それでは早速ボースに出発するとしようか。君たちよろしく案内を頼むよ。さりげなく仕切ってるし。っていうかあんた少しは人の話を聞きなさいよ。Okay, what are we dealing with? Oh, he's lower level. Okay. Quick draw, howling bullet. What are we dealing with?
酔いしれたかな。Well, there's not much to do in here, so might as well yoink back. よーし、上出来。And we ほう、ここがボースか。思ったよりも都会じゃないか。got back to bose to the city. あそこにある大きな建物がボースマーケットというわけだね。詳しいわね。リベールは初めてなんじゃないの？旅に出る前に観光ガイドブックを買ったのさ。リベール通信社とかいうこちらの出版社が出しているやつ。ガイドブック？そんなものまで売ってるの？なんていうか便利な時代になったもんだね。それで早速マーケットで買い物するつもり？ああ、一通り冷やかしてからディナーとしゃれ込もうと思ってね。ガイドによるとこの町には三つ星のレストランがあるそうだが。ああ、私たちが市長と打ち合わせしたところね。っていうか、この建物がそうだけど。アンテローゼですね。本格リベール料理を出すっていう。うん、ここで間違いなさそうだ。今から楽しみだよ。でもまともに食事をしたらかなりのミラを取られるはずよ。普通の酒場をおすすめするけどね。心配ご無用。ロギンはそれなりに持ってきたさ。それに余裕がなくなったら僕の特技で稼げばいいからね。特技ってあの歌と演奏のことですか？あれでミラを稼ぐつもり？テートの大劇場ではオペラの主演を務めたこともある。Oh. Apparently Olivier has starred as the main opera singer in the Great Theater in the Erebonian capital. あの時は確か一晩だけで100万ミラを稼いだものだった。Bruh. He earned 1 million mira that night. 嘘くさー。では諸君、ご苦労。Surely that's not a lie. 運命が再び僕たちを巡り合わせるまでしばしの別れだ。アディオスアミーゴー。 Bruh. とんでもないやつだったわね。What horror have we unleashed? エレボニアの人間ってみんなあんな変人なのかな？あれを一般的な帝国人と思われても困るけど。いや、もうちょっと真面目な人間が多いと思うよ。Joshua reacted weirdly to Rebonian people being called weird. 質実剛健を尊ぶ気風って何かの本で読んだことがあるし。Apparently he read in a book that their ethos respects the strong and silent type. それじゃあ単に芸術家だから変わり者っていうだけなのかな？こらこら、
世の芸術家が聞いたら怒るわよ。さてと、将軍から聞き出した情報をルグランジーさんに報告しなくちゃね。あとメイベル市長にも知らせた方が良さそうですね。ギルドと市長邸か。それじゃあ早速行きましょう。 Okay. Hmm. なあお嬢ちゃん、頼むからそこ通してくれよ。市長から一言コメントをもらうだけでいいんだからさ。Niall and Dorothy trying to get an audience with the mayor. そうそう、ついでに写真も撮っちゃいますけど。そうおっしゃられましても、市長は多忙を極めておりまして、アポイントメントのない方はお引き取り願っているところです。どうかご了承ください。そこをなんとか。これほどの大事件なのに分かってることがろくにねえ。読者に何か伝えてやりたいんだ。ですが、そうですよ。噂の美人市長が表紙を飾れば部数倍増も間違いなしですし。こらドロシー、何失礼なこと言ってやがる。ナイアル先輩が言ったんじゃないですか。ネタがないんだったら美人市長を客寄せのアイドルに仕立てて紙面を稼いじまえって。バカ。メイドさん、ずいぶん面白いお客様ですね。お二人の話はできるだけ詳細にメイベル市長に伝えておきますので、今日のところはお帰りください。待ってくれ。これはちょっとした誤解な。お帰りください。はい。あれ、美人市長の写真撮らなくてもいいんですか？頼むからこれ以上喋らないでくれ。Ah, but 先輩、待ってくださいよ。あら、こんにちは、リラさん。まあ、ブレイサーの皆さん、ハーケン門からお戻りになったのですか？うん、まあね。ところで、今の人たちって不届き者です。お嬢様を利用しようとする不貞の輩だと申し上げたのです。私の目の黒いうちは指一本たりとも触れさせません。仕事熱心なんですね。それが私の務めですから。さ、皆さんはどうぞ中へ。市長がお待ちになっています。I kinda don't feel like progressing any further right now. So I think I'll just get to the hotel to get the thing. Oh, I don't even have enough mirror. Nice. This is going to be a shorter stream, partially because I'm not sure if my connection is stable enough to stream for any longer. For now it looks stable, but when I started the stream it also looked stable, so
fumble it and are asked to leave by the maid in a very strong, in a very stern manner. I think that's going to be it. And that's going to be it for this stream. I'm still not sure if I'm going to be streaming Afterlife 1 this week, but if I do, I will be scheduling it later. Pokemon wise, I'm not sure still. Trails is going to be essentially streamed whenever I have a day that is fully free, and that's going to be a lot of days unless I'm watching someone else's stream, so that's that. Anyway, this is going to be a shorter stream, but whoever has been watching this, whoever is watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed some progress, as well as the bitrate scuff. I hope that the VOD is not going to be partially screwed. I hope not. I will need to check that later when it's actually processed by YouTube. Well, I guess this is what happens when I don't actually record what I stream. But again, I do have space issues, so yeah. Anyway, as I said earlier, thank you for watching, hope you enjoyed, and see you in the next stream. Adios, amigo, as Olivier said.